Hommikus, sõbrad! Mind on ametlikult hoonud täielik lumelaua hullus. Mõistlik selgitus sellele oleks tõenäoliselt see, et elu on vahepeal läinud lihtsalt nii kiireks ja mul on tunne, et see on minu organismi appikarja, et Maria, sul on vaja mingitki hobi, mis sulle töö- ja kooli kõrvalt mingit rõõmu tooks, nii et tegu on coping mekanismiga. On laupäeva hommik. Ma olin just see nädal, esimest nädalat tagasi koolis ja tagasi tööl. Nädal enne seda me käisime suusatamas. Hint, see on see, kus kõik alguse sai. Jam. Kuidas kommenteerid Anna reisu esimesi sõita? Minu mõelest on täiega lahe. Ma reaalselt olen nii nii uhke Maria lasta, et ta sõidab nii fucking hästi lauda. Oh, thanks! Ja ma olen reaalselt nii nagu... Ja see täiega inspireerib mind, sest et iga kord, kui me sõitsime mingist punasest mäest, mida tegelikult ma räägat kardan, siis ma olin mingi okei, aga Maria läheb ees. Nii lähen järgi. No. Mina olen lihtsalt väga happy to be here. See kakka oma asjad nii hästi. Ja ma kogusin endale hästi palju essentialid. See on see quitting vaping starter pack. See on vaja muumi lutsukomma, sest kui sa tahad midagi hoida seltskonnas käes, siis lutsukomma on palju parem alternatiiv. Ja ma tegelikult läksin sinna reisile teadmisega, et ma olen haige, et ma tõenäoliselt ei saa sõita, kui mul just ei hakka üleöö parem. Ja mis te arvate, mis juhtus? Mul hakkas üleöö parem. Ehk terve see reis. Ma sõitsin iga jumala päev. Mul oli täiega tunne, et mulle pakkus lauatamine üle pika aja jälle uut challenge'it, sest ma julgesin minna parki, ma julgesin ennast natuke ületada. Ja siis ma sain räägi Adraka Laksu sealt. Ja nüüd me olime tagasi linnas ja ma olin mingi, mul ei ole olnud piisav. See reis ei olnud piisav. I need some more. Nii et jumal tänatud, et mul on selline sõbrana nagu Anna, kes ei tüdina asjadest ära nii nagu minagi. Ja ma lähen võtan ta kohe peale ja me lähme sõitma. Ma isegi võtsin kaasa oma GoPro, mida ma ei ole kasutanud sellest ajast saati, kui me käisime Itaalias suusareisil, millest valmis väga lõbus vlog. Üks muu lemmikuid. Me lihtsalt Annaga otsusime, et me tahame veel harjutada. Ja just nagu harjutada. Väiksena, kui mind viidi mäe peale ja mu õde ei tahtnud muga sõita ja mu isa ei sõitnud, siis mida ma tegin, oli see, et ma läksin üksinda, võtsin mingi ühe mäe ja sõitsin sealt reast mingi 100 korda järjest alla, üritades mingit kas siis pööret harjutada või selle siis, kui ma alles sõitma õppisin. Ja mul on täna täpselt sama tuju, ma tahan harjutada mingeid asju, ma vaatsin neile mingit tutoriale. Mul tunne, mul on mingid sellised vajalikud algajaoskused kõik omandatud. Ma sisuliselt saan igast mäest alla, kui mul on vaja saada, aga ma tahan natuke paremaks saada selles, et ma väiksema päeva peal oskan sujuvamalt sõita. Kui ma Itaalias käisin, siis selgus, et suureks probleemiks tegelikult osutus see, et ma ei julgenud õigel hetkel piisavalt kiiresti sõita ja kui sa sõidad kuskil kaugemas nagu mingites Euroopa kuurortites, siis sa päris tihti pead võtma hoogu. Nii et need on need asjad, millega ma tahan töötada täna. Mis oli Himos reisi juures su lemmikasi ja number 2, millist trikki või sõitu täna harjutad? Mu lemmikas oli vist see, et me läksime mustadele mägedele, et me proovisime seda hüppekasja. Jaa. Palju julgema. Issa, ma lähen nii lollise kuhviga välja. Number 1 asi, mis ma harjutan, on pidurdamist kaks jalga nagu kõrvuti. Mm-hmm. Et nagu hetkel mul jääb ikkagi kaks jalga natukene suurema vahemaga. Sõike pizza. Ei, pitsat ma enam ei tea, ma ei ole nii jalga. Ah, okei, okay, sorry. Ma mõtlesin nagu, jah, okei, okay, sorry. Ma ei pääse sellest praegu, mis ma ütlesin. See meitse juust. Teiseks, me tahame pargitrikke teha. Mul on tõdi jõukku, mis te ütleme. Siis inimestel on nagu ettekujutus legit nendest vendadest, kes teevad pargistrikke. Aga kui mina seda ütlen, siis mina mõtlen lihtsalt hüppekatele minemist. Mina just mõtsin, et kui me ütleme seda sinimest, kui tu teete, et me oleme räiget vanaemad, aga tegelikult me ei ole. Aa, okei, okay, nagu, tõsi. Me veits anname sükkest nagu liiga enesikindlalt amatööri vaibi. Me rääksime reisil ka sellest, kuidas nagu trikkidega on alati nii, et sa lähed sinna alati liiga kokilt. Sa oled kas üli scared, teed ühe sõidu ära ja oled overly cocky või sa oled algusest peale liiga cocky ja see humblimine toimub nagu nii ruttu. Ja see alga ma mäletan, mul on see üks hüppekas, kus ma läksin üle ja mu goal oli jääda püsti. Ja kui ma ei püsti, ma läksin nii kokiks, et ma kukkusin kohe ümber tagasi lihtsalt. Ja kas sa tulnud minu see viimane kukkumine? See nagu ka retsit humbles mind nii, et mu varvas valutab ikka fucking veel. Oh jaa, kas sa saad sõita üldse selle varbaga? Ja ei, ma just teile parandusin. Pole valikult, kuidas seda parandusin? Ei, ma tegin pedikyyrillä. Okei,
nagu ma ütlesin, siis tõenäoliselt on lumelauatamise puhul tegu minu viimase aja coping-mekanismiga. Ja teil võib tekida küsimus, Maria, millega sa siis nii väga koopima pead? Mille eest sa siis sinna suusamäele põgened? Ja tõde on selles, et tegelikult mitte millegi eest. Eriti võrreldes näiteks eelmise sügisega on mul vaba aega normaalselt. Ma jõuan veeta aega oma sõprade ja perega, mitte midagi nii kriitilist tegelikult ei ole. Ma arvan, et see on pigem kõik minu peas. Nagu enamus asju elust. Aga läbi lumelauatamise ma olen avastanud, et mul on vaja rohkem hobisid, sest see on nii hea tunne, kui sa saad midagi teha. Lihtsalt sellepärast, et sa tahad seda teha. Mitte sellepärast, et sa pead selles hea olema või sa pead sellest elatist teenima. Inimesed, kes on sarnased nagu mina, saavad aru tõenäoliselt, mida ma mõtlen. Aga täna ma mõtsin teid võtta kaas ühele minu tavalisele päevale minu elus praegusel ajal siis. Kell on hetkel värskelt saanud 9, ma arksin täna 7 ja see oli nii hea, sest tõus oli valge. Mul oli aega mediteerida, ma jõudsin rahus oma kohvi juua, meil hakkab täna märtsiku koosolek, sest täna on 28. veebruar, ehk homma algab märts. Ja kes siis jälle kursis, siis oma tegemise sotsiaalmeedias ma ei tee mitte üldsegi üksinda, vaid koos oma kahe sõbranna ja tiimikaaslase Heleni ja Annaga. Ja meil on iga kuu alguses kuu koosolekud. Kuu alguses asjade ritteseadmine on meil ülipalju kasuks tulnud. See on mu top 1 nipp ka alustajavatele sisul loetele, kes tahavad oma tegemisi viia võibolla järgmisele tasemele. Aga selline kuu alguse check-in on mega palju meil kasuks on ja me oleme seda nüüd põhimõtteliselt juba aasta aega vähemalt teinud. Paar päeva enne kuu koosolekut on kõik täielik kaos, sest kõik on mingi oh my god, meil on see ja see ja see ja see. Ja siis alati see kuu koosolek on siuke üks terve päev, mis võtab energia poolest sinust päris palju. Aga peale seda on kõik, kui pilt on palju selgem ja kõigil on tuju parem ja plaan on nagu paigas ja kui on üks asja, mida ma armastan elus, siis see on need olukorrad, kus sa oled mingi plaani paika saanud. Meil on selline Notion'i template. Oodake, ma tegelikult võin teile näidata seda. Ma tean, et Notion'i template'id huvitavad kõiki. Meil on põhimõtteliselt selline üks suur tööpage, kus on siis ala leheke nimega kohtumiste logid, kus me siis iga kuu ja iga nädala koosolekuid salvestame, et meil oleks meeles, mida me peame arutama. Ja siis mul on nagu kuu koosolekutel selline näidis template, mis näeb välja selline X kuu koosolek. Aga mis me tavaliselt arutame? Meil on tavaliselt eelmise kuu wrap-up, eelmise kuu eesmärgid fookused, mis läks hästi, mis vajab arutamist. Tavaliselt see teemad, mis vajavad arutamist, nimekiri läheb hästi pikaks. Uue kuu plaan, mis videod, episoodid on plaanis. Nüüd lisasin siia ka, mis TikTokke ma tahan teha. Kuna ma tundsin, et meil kõigil on kergelt natuke veebruari väsimus, kui nii võib öelda. Siin ma tegin märtsikuu koosolekuks, ma panin siia sellise pildiga, sellise lille pildi, et kui Anna ja Helen täna tulevad kohtumisele ja nad teevad selle logi lahti, siis nad on mingi omga Maria, siin on nii tore lille pild. Ja siis ma olen mingi jaa, ma panin selle teie jaoks sinna. No me tavasti teeme kohtumisi minu juures, nagu minu kodus. Ja te ei kujutate, kui palju on neid kordi, kus nagu meil on mingi hommikune kohtumine ja siis Helen ja Anna on ennast ilusti riidesse pand kodus ja mingi ära meikind ja nad jõuavad siia ja ma alles olen hommikumantli väel, söön hommikust köögis, aga ma ei tahaks hommikumantlis olla, kui Anna täna siia jõuab, nii et ma panen nende riidesse. Kui te olete kunagi mõelnud, mis on ühe eduka ja viljaga koosoleku salatuseks, siis selleks on tõepoolest pannkoogi paus. Kuidas pannkoogid maitsevad? Ma ei ole proovinud. Teine pannkoogid ei ole proovinud. Igal juhul pannkoogi jagub meil siin kõigile. Me arutasime siuke poolteist tundi ära ja nüüd meil on tõepoolest tegema pannkoogi paus. Ja siis mul tuli mõte, et ma sain neile ühe paki ja ma tahaks väga Anna ja Helenik ühe lõbuse mängu teha. Mängu nimeks on Maitseme vitamin veli uut maitset. Eile ma sain selle paki ja ma reaalselt ootasin ekstra tänaseni, et teiega koos seda maitsta. Helen maitseb esimesena. Nii. Ma kartsin, et see on liiga magus, aga ta on päris hea. Kas see on nagu green apple või see on siuke? Green. Ma arvan küll. See on jammu. On jammu. Minu edetabeli tipus on üldiselt olnud awake maitse, close second on celebrate, see on nagu mu viimasel lemmik olnud, nii et see active tuleb väga huvitav. Mul tundub, et mul on rohkem kui teile ausalt öeldes, sest nagu mul on nagu instant, ma olen suves tagasi praegu. See maitse seostub mul nagu mingi limonaadiga, aga siin ei ole kaasja, mis meeldib mulle rohkem. Mulle meeldib ka sellepärast, sest kaasid ma ei ole endaga kõige parem sõber alati. Go off vitamin veel, see me kidame heaks. Rannaväljande tiim kidab uue maitse heaks. Me jätkame oma pannkoogi pausiga nüüd ja siis arutame suuri tähtsaid ärilisi otsuseid edasi.
coffee ja matcha order on ready. Tulge pick-upiga oma valitud jook. Me saime edukalt oma koosoleku tehtud ja nüüd me tulime kooli. Anna on ka siin taga tegelikult. Ja kui ma autoga koolis käin, siis siin on külgboksi kohad ja siis me vaatasime ühte, mis oli nagu hiiglaslik. Ja ma sõidan mööda, olen mingi, ei, see on nii suur, et me ei mahu. Ja seal on mingi, ei, mahud, sest see koht, kus Helen elab, seal peab külgboksima nagu päris palju. Ja siis Helen just nagu tegi muga koos seda, parkis muga koos seda külgboksi ja ma alles nüüd saan aru, kuidas see peaks päriselt tunduma. Nagu sa peaks ikkagi väga lähedale tunne olema. Ja mul on see, ma alati kirjan liiga peale ära, ma ei lase piisavalt taha ja siis lappab kõik absoluutselt. Nii et kirjutage mulle ja ma võin teile teha külgboksi koolitusi. Me nüüd lähme õpime loovkirjutamist ja Anna, kuhu sina lähed? Koju. Koju. Anna läheb koju. Ma ei tea, kui paljud teist. Mul on lusikat või? Ma kasutan seda. Ärge vaadake. Ma ei tea, kui paljud teist käivad ülikoolis, aga ülikooli loengute plaan on väga suakas. Praegusel semestril lähen ma esmaspäeval kooli kella 8, teisipäeval kooli kella 4, kolmapäeval, ehk siis täna algab mul Zoomi tund kell 10 ja neljapäeviti lähen ma kooli samuti vist kella 4:30 ja olen 7. Ehk see on väga all over the place. Kui ma käiks ainult ülikoolis, siis ma vist ei peaks ükski hommik väga vara ärkama. Aga kuna tööd on ka päris palju, siis ma olen nüüd üritanud jälle varem ärgata, sest korraks need suusareisid tõmbasid mind täiega oma rütmist välja. Nii et see on mu teine hommik ärkamas üles mingi 7-8 ajal ja väga hea on olla. Väga hea on olla, soovitan. Meil algab täna Zoomi tund sellises tunnis nagu arvamuslugu, mis on päris lahe. Ta on lahe, sest meil tekib nagu tunnis hästi peal arutelu päevaga lihtsalt teemad üle, mis on alati mulle mik. Ta on hästi selles mõttes näidete keskne, mis on ka alati tore. Teeme propaganda teemalist esitlust. Me siin kritsime need slaide samuat ilusaks teha. Ja siis ma pean kirjutama seal aines veel täna sotsiaalmeedia teemal mingi arvamusloo. Ehk võtma siis mingi seisukoha seoses sotsiaalmeediaga ja siis kirjutama sellest. Mul on kaks valikud. Kas kirjutada sellest, kuidas see on lahe, et meil on sisuloojad ja see toob ajakirjandusmaailma ja meediamaailma nagu uut energiat või kirjutada sellest, kui mõtetud sisuloojad on? Ma ei ole veel otsustanud. Huvitav, kui naljakas oleks, kui ma tooksin ise enda valimiste saadet oma arvamusloos näitena. Okei, nali. Aga mitte tegelikult nali. Mul tegelikult väga palju rohkem ei olegi teile täna näidata, sest need Zoomitunnid on väga tavaline asi, mida ma siin igapäevaselt kodus teen. Fun fact, ma sain üks päev esimest korda elus trahvi, sest ma käisin Sveidis filmimas ja ma unustasin seal nagu registreerida oma autot, nii et minu esimene parking ticket tuli üks päev ära. Ma olen palju saanud tagasid, et selle kohta, kuidas te olete nii elevel, et ma YouTube'is oma vlogidega tagasi olen, aga tõde on see, et ma olen natukene kriisis, sest nüüd meil on nagu TikTok nii tugevalt siin kõrval ja igat asja sa saad teores ju ka TikTokis lühemalt, kompaktsemalt ja kiiremini näidata. Tantki teda, milliseid te tahaksite näha, sest mul on tunne, et üks, et nagu igapäeva vlogid või mingi ala, võtan teid kaasa, on nii palju lihtsam TikToki teha, nii et teie kui minu tõelised vlogide fännid, spetsialistid isegi kui nii võib öelda, siis antke teada, võibolla teil on mingi minu vana vlog, mis teile lemmik on, te võite seda teada, milline on teie mingi vana minu vana lemmik vlog siis näiteks. Et siis ma tean, sest siin on nagu ka nii palju eri suundi. Mul on üks tegelikult üks väga vana reisivlog, mille ma tahaks järgmisel kuul üles saada, mis on väga tore ja vaffa. Nii et antke teada, teie arvamus tegelikult läheb mulle väga palju korda, eriti sel teemal. Ma nüüd lähen oma Zoomi tundi ja ma loodan teid varsti jälle näha. Lähen teid igatsema.